Юнус-Бек Евкуров предлагает молодым людям вернуться к мирной жизни с помощью программы адаптации. Глава заверил родителей в том, что если их сыновья не успели совершить преступление, были втянуты в террористические организации обманным путём и раскаиваются в содеянном, то они не будут арестованы. В качестве примера Евкуров привёл восемь недавних случаев, когда члены бандподполья пришли с повинной и обратились в адаптационную комиссию с просьбой смягчить им наказание. Хьа цӀа баьхка, дехке даьнна тхона, къинтӀера довла тхона, через адаптационная комиссия чакхбаьгӀа, хӀама ца оалаш, Ӏаьдало. Цхьа уж дийша бах, цхьа уж балха ба, цхьа хӀама алац царга, хӀама аьнна дац. ХӀанз яхар аз шуга, уж мо хӀамаш хиннад шоана, пример ю шоана, аз просто гола къамаьл дац шуга дувцар. Шуга дийгӀар да, просьба я, кхыдола эрсий меттала требование я, фу нах да, уж кагий нах хьарбоагӀаргбар вай. Уж боацаш, шоана постоянно напряжение ма йий из. Шуга ях, шо мо бараш, вокхарга ях, шоай вӀашагӀдетталуш дале, дӀаала. ДӀаала. Аз гӀо-новкъостал дергда шоана, шоай условия хьаоттае сона. Фу деш шоана. Аз сай условия шоана дӀааьннад. Уж цу чу Ӏочубалла, уж кӀоарга Ӏочубалла, хьаарабаьха хьабоалабе кагий нах. ТӀаккха из дола долаш ваха хала ма дий? Шуга тахан Ӏаьдало новкъостал, гӀо-новкъостал дергда шоана яхаш хилча, хьо фу дер шоана? Сай оагӀорахьа аз новкъостал дергда шоана. ДӀааьле, лагӀа-лагӀа.